Februari 2022, Padang TV hadir di channel digital. Siaran televisi digital mudah diakses. Tambahkan set-top box pada televisi analog Anda. Nikmati tayangan berkualitas dengan gambar dan suara terbaik di siaran digital Padang TV. Perlengkapan set-top box bisa Anda dapatkan toko-toko elektronik terdekat. Televisi digital, bersih gambarnya, jernih suaranya, canggih teknologinya. Mari sukseskan migrasi televisi analog ke televisi digital. Yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call. Padang TV, tangguh di era digital. Dia sudah membuang bola panas di kakinya kepada Kedua-duanya bisa mengambil peran bagaimana menggoreng yang baik. Nah, siapa yang menggoreng yang bagus, dia akan naik. Apa? Persoalan pribadi kita ini. Tanya aja masyarakat, nanti susun oleh partai. Kita udah panggil juga beberapa calon. Saya tahu, ini hanya menghabiskan dana 20 miliar saja. Baca. Tunggu dulu saya jelaskan. Nggak, baca dulu itu. Kamu jangan nunjuk saya. Dulu. Sebentar, sebentar. Saksikan Kaliliang Kampuang setiap Selasa pukul 21 sampai 21.30, hanya di Padang TV. Penjara bukanlah tempat hanya untuk mempenjarakan saja, tapi juga bisa menjadi rehabilitasi. Yang Kita ketahui bahwasanya kasus korupsi banyak dilakukan oleh lembaga-lembaga lain, yaitu bupati, wali kota, dan lain-lain. Sedangkan KPK sendiri tidak pernah kena. Pasti saya bisa jamin Anda tidak membaca. Karena apa? Karena mayoritasnya orang Indonesia itu hanya men-scroll down semuanya dan checklist. Kebanyakan kita gitu ya, menginstal-instal aplikasi selalu setuju-setuju, agree-agree aja tanpa membaca dengan baik. Bamulo cinto tajalin, awan bararak jadi saksi, bakicau buruang banyanyi jo manari, babilang maso baganti, rasonyo kito lah sahati, tapi awan jadi hitam sairiang hujan di tangah hari. Buruang-buruang pun tak Rasonyo kito lah sahati, tapi awan jadi hitam. Sairiang hujan di tangah hari, buruang-buruang pun tabang, tinggakan nyanyi-nyanyi hati, hati nan luko dek janji. Kini udah ingkari, di mano kato cinto, udah nan indak ka bapaliang, nyatonyo tali kasih, udah nan marangguikan. Putih bana cinto, nyanyian biaso, tiado jaleh panyababnyo, diri taseso. Nyampang udah tahu, luko di dalam, nan mambakeh siso rindu dalam rahasia. Kembali lagi bajumpo jo Ajo di siko, dunsanak, di Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Nah, baa dunsanak, tadi lah diputakan lagu sesuai request jo dunsanak. Semoga dunsanak semangat setelah mendengar lagu-lagu sesuai requestan dunsanak di rumah tentunyo. Nah, oh iyo dunsanak, kini ko Ajo ndak surang, Ajo lah ditemani dengan bintang tamu wak nan ganteng-ganteng, bisa dunsanak beko saksikan, caliak beko yang ganteng-ganteng tu yang ma. Nah, mungkin awak perkenalkan dulu bintang tamu wak kini ko. Oke, di siko mungkin Ajo nio kenalan dulu. Iko yang baju merah? Edwin. Yang pakai baju putih? Aldi. Oke, dunsanak. Di siko ado Edwin dan juo Aldi menemani Ajo di siko. Dan beko Ajo akan maota-ota lamak jo Edwin jo Aldi tentunyo. Nah, sebelum maota lamak, Ajo nio mancaliak komentar netizen terlebih dahulu yo, dunsanak. Awak skip dulu ngobrol-ngobrol asiknyo beko. Kini ko awak caliak dulu komentar netizen di sesi Kojen, komentar netizen. Nah, mungkin awak caliak dulu alah yang disiapkan jo uda-uda di belakang. Alah ado, Uda? Oke, di WA yo, dunsanak. Ajo buka dulu WA-nyo sabanta. Oke, sabanta yo, dunsanak. Nah, dan juo Ajo nio maingin kembali, dunsanak yang nio ma-request lagu tentunyo bisa langsuang hubungi, tetap bisa hubungi di nomor 0811 66 1307 atau melalui chat WA di nomor 0822 809757555 yo, dunsanak. Ajo tetap menerima requestan sesuai request dunsanak di rumah yang nio ma-request lagu atau maagiah salam ka dunsanak famili, dunsanak di rumah sadoalahnyo. Nah, iko alah ado, Uda? Oke, selagi Ajo manunggu ko yo, dunsanak, komentar netizen yang akan disiapkan uda-uda di belakang, marilah awak ngobrol-ngobrol terlebih dahulu yo, dunsanak, ka bintang tamu wak nan kece-kece ko. Baa kaba Aldi dan juo Edwin? Edwin. Lah elok. Kini, alhamdulillah elok yo. Walaupun kini ko cuaca acok mendung, baa hati ndak mendung juo? Ndak, lain. Alhamdulillah lain ndak yo. Patah hati lo kan, dilanda patah hati ndak. Oke, mungkin Ajo nio tahu lebih dahulu dima asal sekolah. Kini ko magang ya? Iya, magang. Oke, dah asal sekolah dari ma, Edwin, terlebih dahulu? SMK 7. SMK 7 ah? Iya, Aldi? Samo, Bang. SMK. Samo, SMK 7 ah? Oh, sekelas? Beda jurusan. Oh, beda jurusan. Kelas. Oke, jurusannya? Broadcasting. Broadcasting. Oh iyo, kalau setahu Ajo, yang Ajo tahu, itu broadcasting itu terbagi duo lo ya? Iya, Bang. Apa tuh? TV samo film. TV jo film. Apa bedanya tuh? Kalau TV ko kayak siaran-siaran live. Oh, siaran-siaran live. Kalau film kayak film sinetron gitu, Bang. Oh, lebih ke episode-episode atau yang ditampilkan lah begitu ya. Oke, Edwin dari yang film atau TV? TV. TV. Iya. Kalau Aldi? Film. Film. Oke, Ajo nio mananyoan juo ko, kalau film itu ka Aldi yo. Alah ado ndak film yang Aldi buek? Film yang dibuek, cerita-cerita pendek. Oh, cerita pendek. Kisah-kisah. Berupa tentang bully itu, Bang, bully yang kayak di sekolah. Oh, gitu, tentang bully di sekolah. Itu tuh alah ditampilkan di ma tuh, Aldi? YouTube. YouTube? YouTube saya, Bang. YouTube ma tuh? Untuk tugas sekolah. YouTube SMK Negeri 7. Oh, SMK, apa nama YouTube-nya? SMK Negeri 7 Padang. Judulnya tadi apa? Bullying tu. Oh, bullying. Oke, bagi dunsanak yang nio mancaliak yang video yang dibuat, digarap oleh Aldi tadi, mungkin dunsanak bisa langsung mancaliak di YouTube SMK 7. Itu bisa langsung dunsanak caliak di sinan. Jan lupo subscribe dan komen like-nyo. Dan juo apo, Edwin, apo, tadi TV yo? Iya. Kalau masalah TV ko, apakah live se atau yang, kan awak tahu, yang acara-acara di TV tu kan ndak live se atau yang siaran beko, apa, siaran talk show. Buat talk show gitu. Iya, itu tugas sekolah kapatang-patang ko. Buat talk show. Oh, kayak gitu. Iya. Jadi talk show semacam bantuak apa tuh? Talk show musik, musik live, Bang. Musik live. Oke. Kalau musik live tuh buatnya secara berkelompok ya? Iya, berkelompok. Secara berkelompok, oke. Oke, dunsanak, mungkin Ajo nio maingan kembali untuk dunsanak yang nio ma-request lagu di siko, bisa langsung manelpon Ajo, menemani Ajo di siko di nomor 0811 66 13 07, atau melalui chat WA di nomor 0822 80 97 575. Ajo tetap menerima requestan dari dunsanak sesuai lagu yang ado di list atau maupun di luar list. Nah, dunsanak. Oke, alah ado, sabanta yo Edwin jo, apo, Aldi. Mungkin ado dunsanak yang ado telepon masuak. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Waalaikumsalam. Kucindan Minang. Puta lagu ciek nak. Jadi, Bu, jo ibu atau uni ko? Jo nenek, nenek. Oh, nenek. Apa? Onde nenek. Baa kaba, Nenek? Ah, iko puta lagu, jadi. Lagu apo ko, ha? Jadi apo tu, Nek? Anu, Biduak Kiri Padayuang Patah. Biduak Kiri? Padayuang Patah. Tadayuang Patah. Jadi beko akan diputanyo, Nek. Yo, bakal itu jo. Bakal itu jo lah patah lo padayuang, eh. Patah dayuang, eh. Yo, tu ndak bisa baliak ka apo doh. Ah, itulah. Ni salam-salamnyo, Nek. Iyo. Ah, dibungkuih se lah satu ajo. Jadi, dibungkuih. Salam-salam awak untuk Padang TV ko, ah. Jadi. Anak-anak awak, anak cucu nenek tu, ah. Jadi, Nek. Ah, lai ganteng-ganteng anak cucu nenek. Abah tanyo nenek kapatang anak Sujang Martin tu. Anak anu, ado patang Sikil, sia Siki. Patang tu? Iyo. Urang Manuaran, eh? Oh, iyo, iyo, kalau ndak salah tu si Uti. Ayo, si Ikil mah. Ha, iyo, iyo. Ah, kalau ado nyo sampai salam ka nenek. Jadi, Nek, beko akan Ajo sampaikan, beko. Anak cucu nenek tu mah. Jadi, Nek, jadi. Oh, anak cucu nenek tu. Iyo. Iyo. Oh, jadi, Nek. Dari Pampang, Gang Manggis, yo. Jadi. Ah, Ontin mah nyo, Ontin. Ontin, Ontin kini sadang ado karajo di lua, Nek. Ah, salam salam untuk Ontin, untuk Udin. Jadi, Nek. Ah, untuk Arimbi, Arimbi ndak masuk-masuk kini doh, nah. Ah, sakik, Nek, datang. Sadang kurang lamak badan. Iyo, dek cuaca ko mah. Iyo, cuaca ko acok bana, barubah-rubah nyo, Nek. Jadi, kadang angek, kadang ujan, kan. Ayo, puta lagu nenek tu, yo. Jadi, Nek, beko akan diputakan, beko sesuai request. Ah, dibungkuih, dibungkuih. Jadi, Nek, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dunsanak, barusan ado nenek bergabung jo awak di siko ma-request lagu. Tadi apo judulnyo? Biduak. Ayo. Biduak tirih tadayuang patah. Dayuang patah tu, ba caro baliak tu, dunsanak. Nah, iyo. Ajo nio mancaliak requestan dunsanak dulu di WA, mungkin alah manumpuak ko. Ajo caliak dulu. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kucindan Minang, puta lagu Cek Jo. Jadi, judul lagu Mangalah di Galanggang dari Weldy Yovandra. Oke, beko akan diputakan sesuai request. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uda, Ratu Sikumbang, Cek Uda, jadi Kasiah Sayang Mande, putaran yo Uda. Oke. Makasih Da, samo-samo, beko akan diputakan. Dari Jihan Gunung Pangilun, salam buat semuanya. Jadi, beko akan disampaikan salam untuk semuanya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kucindan Minang, puta lagu Cek Jo. Oke, yang tadi yo, dunsanak. Oke, mungkin awak baliak ngobrol-ngobrol jo bintang tamu awak nan kece-kece, nan ganteng-ganteng ko. Oke, sebelum itu awak caliak dulu komentar netizen yo, dunsanak, mungkin alah disiapkan jo uda-uda di belakang tadi. Oke, alah ado Uda? Apo iko, dunsanak? Mungkin awak caliak dulu. Dari akun infominang_ID, beli minyak goreng dengan Peduli Lindungi, Luhut untuk kebaikan bersama. Oke, Bapak Menteri kita, Bapak Luhut, ya, dunsanak. Iko quote-nyo, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan memastikan proses distribusi minyak goreng curah rakyat menggunakan aplikasi Peduli Lindungi berjalan dengan maksimal. Dia juga telah membentuk task force untuk menyebarluaskan informasi terkait transisi sistem baru kepada masyarakat. Tim ini nantinya akan menyediakan berbagai saluran informasi untuk melayani pertanyaan ataupun keluhan yang muncul dari masyarakat terkait pembelian MGCR, ujar Luhut lewat keterangan resminya. Lebih lanjut, Luhut menjelaskan masa sosialisasi akan dimulai besok Senin dan akan berlangsung selama 2 minggu ke depan. Oke, dunsanak, marilah awak caliak dulu komentar-komentar dari netizen. Dari akun Willy Jong, "Gegara ini saya menjadi rasa gak nyaman di tanah sendiri." Waduh, iyo sih, terlebih bagi amak-amak yang nio bali minyak goreng yo, dunsanak, mungkin merasa tidak nyaman juga ini. Dari selanjutnya ada Cici_M Yafs. Nah, dek alah nyo ko, baa lai negeri Konoha ko. Baa ko, Ajo batanyo-tanyo juo, baa kok bisa negeri awak, negara awak ko disambung, sangkut paitkan dengan Konoha, yo. Suka Naruto mungkin urang Padang ko, urang Indonesia ko. Lanjut, dari Jerry Guang, Menteri Multifungsi, aplikasi multifungsi. Oh, oke, sedikit eksplisit yo, dunsanak. Selanjutnya ado Dekovats Mike, bali minyak goreng pakai aplikasi, mampasulit rakyat, menguntungkan pihak orang yang punya aplikasi. Nah, batua sesuai yang tajadi di kini ko yo, dunsanak. Yo emang agak dipasulit patang minyak, iyo lo pakai aplikasi juo kalau nio bali Pertalite. Nah, ado lai Uda komentarnyo? Lanjut. Harifal_Saputra, atur se lah, Pak, apak panitianyo mah. Mande, mande. Ya, mungkin lebih tepatnya bukan panitia, ini lebih ke pemerintahan ya, dunsanak. Mungkin awak, kebijakan pemerintah tu mungkin itu yang terbaik. Lanjut, rumah_kurma_sumbar. Hehehe. Aplikasi itu kan masih bagian dari bisnis, Bapak. Mungkin awak positive thinking se, dunsanak. Mungkin aplikasi itu kembali untuk kebutuhan rakyat nanti, keuntungannya gitu, dunsanak. Nah, mungkin masih banyak lagi komentar-komentar di bawah, dunsanak, yang ndak bisa Ajo baco satu persatu. Karano saking banyaknyo yang nio mangomen iko, perihal minyak goreng dengan untuk mambali tu pakai aplikasi yo, dunsanak. Nah, mungkin Ajo nio batanyo dulu ko ka Aldi dan juo Edwin, perihal minyak goreng harus dibali pakai aplikasi Peduli Lindungi tadi yo. Baa menurut Edwin samo Aldi? Rancak juo, Bang. Rancak juo yo? Baa kok rancak? Lebih mudah masannyo. Lebih mudah masannyo. Oke, berarti Edwin setuju yo dengan kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah ko? Kok iyo, iyo sabana apo gitu kan? Kalau Aldi, baa? Setuju juo yo? Oh, kalau ndak naiak haragonyo. Ah, iyo, iyo, batua juo tu, kalau ndak naiak haragonyo ndak baa. Kalau kecek Aldi yo, dunsanak, kalau haragonyo ndak naiak ndak baa. Dan pakai aplikasi pun tidak baa. Nah, dan juo mungkin amak-amak yang nio mangomen itu bisa langsuang se sampaian di siko. Mungkin Ajo nio batanyo-tanyo beko tu, terkhususnyo ka amak-amak lah yo, ka ibu rumah tangga yang biasonyo mambali minyak goreng untuk masak lah yo di rumah atau kebutuhan primer lah di rumah tangga begitu. Mungkin Ajo nio batanyo-tanyo melalui nomor, di nomor yang tertera di nomor 0811 66 1307 atau melalui chat WA di nomor 0822 80975755. Nah, mungkin perihal minyak goreng ko yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado telepon. Kucindan Minang. Puta lagu ciek. Jadi, Bu, jadi Bu atau Uni ko? Dari Meli Bangunan. Ah, Bu Eli Bangunan. Oke, Bu. Baa kaba Ibu kini? Mudah-mudahan berkat doa Ajo sehat-sehat selalu hendaknyo. Amin. Semoga Ibu sehat selalu hendaknyo. Nah, iyo. Ajo nio batanyo-tanyo ko, Bu, sebelum Ibu nio ma-request lagu ko? Hah? Nio ma-request lagu Ibu ko? Iyo, lagu apo, Androy, Sakik Manahan Sadu. Ah, tapi sebelum tu Ajo nio batanyo dulu ka Ibu ko, perihal yang awak bahas tadi, Bu. Masalah minyak goreng pakai aplikasi ko baa menurut Ibu kini? Baa caro tu ndak payah tu? Ah, kalau tu tergantung pemerintah lah, Ibu. Kalau aplikasinyo tu mungkin dibuat seringkas-ringkasnya supayo mudah dipakai begitu, Bu. Kalau pakai, bali minyak goreng pakai aplikasi lai ni, Ibu tu. Ah, itulah, ndak lah payah awak kini, ndak banyak peraturannyo. Ayo. Dulu. Diabuih se lah lauak ko lai. Ah, jadilah, Bu. Nio ma-request lagu. Lado, lado maha do. Lado kini, Bu. Iyo, iyo, sado yo payah ini. Ah, iyo. Jadi, Ibu nio ma-request lagu nomor bara, mungkin bisa dicaliak dulu? Lagu itu tadi, lagu Androy. Lagu Androy tadi, Bu? Ah, oke, Sesimpan Indak Sabiduak tadi? Ah, Sakik Manahan Sadu, yo. Ah. Sasampan Indak Sabiduak. Jadi, Ibu, beko akan diputakan. Nio salam-salamnyo, Ibu. Salamnyo untuk kru Padang TV, bungkuih se lah, bungkuih. Jadi, Ibu, dibungkuih sajo, Bu. Ah, yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Oke, barusan bagabuang jo Ajo di siko, Ibu Weni Bangunan. Iko membahas perihal minyak goreng tadi, yo mungkin agak sulit begitu yo, dapat, hah? Tambah rumit. Tambah rumit begitu. Yo, kalau kayak gitu. Oke. Entar lu. Ajo nio caliak dulu, mungkin ado komentar dari apo? Dari apo, pemirsa Kucindan Minang melalui WA, Jo bacokan dulu sabanta yo, Aldi jo Edwin. Assalamualaikum, puta lagu ciek Uda, lagu Bidadari Sarugo, beko, jih, beko akan diputakan dari Mas Ibnu. Halo Mas Ibnu, oh, urang Jawa ko kayaknyo ko. Salam buat kru Padang TV semua dan semoga sukses Padang TV. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih doanyo Mas Ibnu. Terima kasih. Ah, oke. Kembali wak ngobrol jo bintang tamu wak nan kece-kece ko, Edwin dan juo Aldi yo, dari SMK 7. Oke, Jo nio bahas tentang jurusan. Halo. Oke, ado yang telepon masuk. Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Minta lagu je, Jo. Jadi, jo ibu atau uni ko? Jo kakek. Jo? Jo kakek. Oh, jo kakek. Baa kaba kakek kini? Kakek sehat-sehat. Alhamdulillah. Sadang di ma kakek kini ko? Di Subarang Palinggam. Di ma, Kek? Subarang Palinggam. Oke. Nio ma-request lagu kakek ko? Iyo. Ah, sebelum tu, Ajo nio batanyo dulu, Kek. Lai buliah tu, Kek, perihal apo ko, Kek, ah? Minyak goreng ko. Boleh, boleh. Ah, jadi ko minyak ko pemerintah nio mengeluarkan kebijakan ko, Kek, untuk pembelian minyak goreng ko harus pakai apo lo kini, aplikasi di HP lo kini ko. Baa menurut kakek kini tu? Kalau kakek ndak rancak doh, soalnyo kakek bali minyak saparampek, baa caro pakai aplikasi. Ondeh, bali saparampek yo, Kek, minyak goreng tu. Tapi kalau agen atau distributor, aplikasi lah aman. Oh, gitu. Untuk agen-agen yo, Kek? Untuk kakek saparampek bali aplikasi, baa caro yo kan? Oh, ondeh, iyo. Bali saparampek pakai aplikasi lo, ndak, Kek? Jadi, Kek, mungkin kakek nio ma-request lagu nomor bara, mungkin bisa dicaliakan dulu dah. Ah, oke. Iko ado 13 lagu. Baa, Kek? Nasi diminta sumpah dapek. Nasi tumpah? Nasi diminta sumpah dapek. Nasi diminta? Sumpah dapek. Jadi, beko akan diputakan sesuai permintaan kakek bekonyo. Ado salam-salamnyo, Kek? Salam ka Padang TV semua lah. Jadi, Kek. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, pemirsa di rumah, pemirsa Kucindan Minang, barusan ado bergabung jo awak kakek. Maminta request lagu yang tadi yo, dunsanak. Nah, baliak awak ka bintang tamu awak yang baduo ko, perihal jurusan awak baliak. Awak tinggalkan dulu minyak goreng yo, dunsanak. Mungkin kalau ditaruihkan beko, panjang beko yo, dunsanak. Minyak goreng ko yo ndak ado abih doh. Dulu urang demo dek minyak goreng lo mah. Halo. Oke. Oke, ado bantai. Assalamualaikum, Kucindan Minang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kucindan Minang. Puta lagu je, Uda. Jadi, Uda, jo Uda di ma ko? Eh, Uda sia di ma ko? Uda di Pasir Jambak. Pusat Jambak. Jo Uda sia? Ya. Oh, jo Uda, Uda Udin. Uda Udin, oke. Baa kaba Uda Udin kini? Lai sehat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah makan siang Uda Udin ko? Alah, lah lewat lah hari tu lah. Ah, siap, Uda Udin. Nah, Ajo nio batanyo dulu, Uda Udin. Perihal minyak goreng ko. Ah, pemerintah nio mangaluarkan kebijakan ko, untuk pembelian minyak goreng ko pakai aplikasi lo. Baa menurut Uda Udin tu? Oh, dapek aplikasi tu untuk masyarakat tu payah, untuk agen-agen tu ndak baa. Ah, iyo. Oh, dek amak-amak tu baa lo cek aplikasi dia nyo. Ah, iyo. Iyo, ibo ajo amak-amak tu dah. Ah, jo amak-amak ibo mawai HP tu dah pandai tu, baa lo ke. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo, iyo. Berarti apo emang ancaknyo untuk agen-agen yang manjua secara banyak pasokannyo, Uda? Ah, kalau lah jo agen-agen tu ndak masalah tu. Ah, iyo. Nyo lah internasional tu. Ah, iyo. Amak-amak tu jan ka main HP, nampak tu tulisan tu indak tu. Iyo. Lah paniang. Iyo, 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 iyo. Iyo, iyo. Yalah, Uda nio ma-request lagu nomor bara ko, mungkin bisa dicaliak dulu. Kalau lagu tu bisa di lua itu diminta? Ah, bisa. Apo tu, Da? Lagu Bujang Marando tu banyak. Bujang? Bujang Marano. Marando. Jadi. Marando. Ya, jadi Uda beko akan diputakan. Ado salam-salamnyo, Uda? Salam-salam untuk Padang TV semuanya. Jadi, Uda, makasih banyak. Untuk rekan-rekan yang di lua, di Bukit Kameh. Jadi, makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Oke, dari Uda Udin dari di apa tadi? Pasi Jambak. Pasi Jambak. Oke, dari Uda Udin. Oke, Mungkin bagi dunsanak yang nio bergabung jo Ajo kembali bisa di nomor 08116630007 atau melalui chat WA di nomor 0822809757555, dunsanak. Oke. Iko bintang tamu wak terpotong dari tadi. Dek saking banyaknya pemirsa Kucindan Minang, antusiasnya luar biasa. Memang yang pecinta Kucindan Minang ini perlu diapresiasi, dunsanak. Oke, kembali wak jo bintang tamu wak nan kece-kece ko, Ajo nio meminta pendapat ko. Oke, ndak pendapat leh. Awak tinggalkanlah minyak goreng tadi. Tapikia taruih dek Ajo minyak goreng tu tadi. Oke, jurusan yang didalami. Oke, di Aldi samo Edwin tadi perfilman samo TV ya? Iya, pertelevisian. Pertelevisian, oke. Nah, ado ndak cita-cita Edwin, Edwin dulu lah, nio masuak apo TV dari ma gitu. Misalnyo, atau program TV yang ado Edwin suko apo? Minat. Kalau dulu nio masuak jurusan broadcasting ko di SMK, nio jadi aktor. Jadi aktor? Iya. Wah, lebih ke aktor yo. Wah, ko jarang-jarang ko yo dunsanak, Amin, ah. Minat orang ke aktor gitu yo dunsanak. Baa kok aktor? Lah, rancak, Bang. Lebih anu tu, kayak bisa maupun menjelaskan kehidupan gitu. Oh, gitu. Berarti Edwin ko nio apo, harus ado nilai lah yo dalam aktornyo yang didalami begitu. Apo aktor yang nio Edwin apo tu dalami? Misalnyo kan ado aktor, yo, apo namo, misalnyo aktor-aktor yang galak-galak atau aktor yang komedi. Serius, komedi atau apo gitu? Yang action sih. Action yo? Wes, siap. Berarti harus banyak gerak tu yo kalau action yo. Kalau Aldi ko, Ajo beralih ke Aldi, film yang Aldi suko apo genrenyo? Sinema. Oh, film kartun, lebih film kartun. Baa kok film kartun tu? Lebih menarik. Oh, berarti kartun ko kan lebih dipertontonkan untuk anak-anak. Beko ado ndak inovasi beko dari Aldi, kartun ko ndak hanyo untuk anak-anak, bisa gitu, bisa dinikmati untuk sadolah kalangan? Ado yo? Oh, gitu. Kini, oh iyo, iyo, setuju. Kini anak-anak tu lebih acok main HP, jadinyo cocok kalau kartun tu lebih menarik yo. Dan tentunyo mendidik lah yo. Dan kalau menarik se beko kan ndak ado nilai dalamnyo, beko anak-anak tu yo kecanduan, ndak lo dapek nilai kan, susah lo beko. Jadi, oke, mungkin ka Edwin lo baliak, Ajo nio batanyo. Kan tadi minatnyo aktor ko. Aktor yang Edwin sukai di Yang kalau di Indonesia, Joe Taslim. Oh, Joe Taslim. Itu lah kancah nasional bana, eh, internasional bana tu yo. Iya. Lah masuk Hollywood. Ah, tu kalau di internasional? Kalau di Robert Pattinson. Oh, bentar lu. Yang lakoni Batman yo, patang yo? Twilight. Eh, Twilight. Twilight yo. Oke, patang Robert Pattinson tu juo, kalau ndak salah yo. Batman, iyolah. Ah, film Batman patang yo, yang baru-baru melakoni itu. Oke. Baa kok, apo yang dilihat tadi Joe Taslim yo? Apo yang dilihat dari Joe Taslim tu, ado karismanyo atau apo gitu? Karismanyo, terus akting itu rancak, Bang. Aktingnyo rancak yo, emang totalitas bana yo. Iya. Oke, kalau Aldi ko, yang suko di dunia perfilman sia gitu? Aktornyo, aktor atau aktris lah. Raffi Ahmad. Baa kok Raffi Ahmad? Hebat yo. Emang banyak manajemen yang diaturnyo pun banyak gitu kan. Jadinyo ndak bosan pemirsa yang apo kan. Dan inyo pandai mangatur lo gitu kan. Ado cita-cita bantuak Raffi Ahmad? Kalau dapek, yo, Ajo doaan lah, Aldi jo Edwin, apolah, cita-cita. Cita-citanya tercapai lah gitu. Kok nio jadi Raffi Ahmad, amin. Tapi jan lupo pijakan jo bumi. Iya. Yo tetap awak rendah hati gitu. Jan maninggi lah. Nah, batua. Beko, kalaupun Edwin nio masuak jadi aktor beko tu, tentunyo aktor tu ado seluk-beluk aponyo, misalnyo kadang di ateh, kadang di bawah gitu lah. Siap ndak jo konsekuensi-konsekuensinyo gitu? Siap sih, Bang. Kadang kan aktor ko pertamonyo dilatak di figuran terlebih dahulu atau apo gitu kan. Ndak mungkin lo langsung banyak jobnyo kan. Iyo, iyo, batua. Kalau Aldi ado ndak nio, cita-citanyo nio buek film atau apo gitu? Ado sih, Bang. Film apo tu? Misalnyo genrenyo apo gitu. Kalau kini kan, yang paling banyak tu film horor kini kan. Iyo, yang KKN Desa Penari Patang tu kan booming bana. Sejak itu tu, ado ndak cita-cita nio buek film horor atau genre apo? Pasti ado. Pasti ado yo. Kalau ado niat, pasti bisa gitu kan. Oke, oke lah dunsanak. Tadi lah awak bincang-bincang jo Aldi jo si Edwin. Kini ko awak putaanlah lagu dunsanak terlebih dahulu, biar tambah semangat dunsanak Padang TV di mano pun berado, sesuai request dunsanak beko akan diputakan lagunyo. Jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Oke, baliak kembali jo Ajo di Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Nah, dunsanak, tadi lah diputaan juo lagu sesuai request dunsanak. Oke. Ajo nio caliak WA terlebih dahulu yo, dunsanak. Iko ado yang nio Ajo caliak sebelumnyo. Iko ado request. Oke, request dulu Ajo bacoan dulu yo, dunsanak. Assalamualaikum. Oke, ko bukan request dunsanak, iko masalah perihal minyak goreng tadi ko. Minyak. Ko dari Nenek Nindia di Anak Aia, minta lagu ciek, batanyo ciek jo. Jadi Nenek indak setuju bali minyak pakai aplikasi ko. Karano Nenek indak ado HP untuk bali, untuk pakai aplikasi do. Baa caronyo Nenek bali minyak 1 kilo untuk bali minyaknyo. Oke, Nek, perihal minyak goreng tadi, Ajo nio maluruihan saketek, mungkin iko ko masih dalam tahap proses, Nek. Beko takuiknyo beko informasi ko salah-salah kan. Rancak Ajo nio maluruihan dulu untuk minyak goreng ko yo, pemerintah masih mengadakan proses lah gitu, alun fix, alun disahkan lah kebijakan itu secara sepenuhnyo. Mungkin beko ado pertimbangan-pertimbangan dari pemerintah mancaliak baa rakyat untuk ka muko. Jadi, awak tunggu sajo dulu kebijakan dari pemerintah tu, kalau lah jaleh beko, baru awak usahoan di Padang TV ko beko akan dijalehan. Nah, makonyo, caliak pantangin terus Padang TV ini untuk selanjutnyo begitu, pemirsa. Oke. Mungkin ado yang nio manelpon Ajo, bagabuang jo Ajo di siko nio ma-request lagu, dan iko ko lah masuak ka sesi penghujung acara, dunsanak. Jadi, untuk requestan lagu iko, untuk requestan lagu terakhir, mungkin bagi dunsanak yang nio manelpon kembali untuk ma-request lagu atau nio salam-salam untuk sanak famili, mungkin bisa langsung hubungi di nomor 0811 66 000 07 atau melalui chat WA di nomor 0822 80 975 755. Nah, bagi dunsanak mungkin ado yang nio manelpon untuk menjadi penelpon terakhir di acara awak di hari ko. Nah, mungkin sebelum ado yang nio manelpon, Ajo nio kembali berbincang jo bintang tamu awak kini ko, jo Aldi samo Edwin. Oke, mungkin untuk terakhir ko, Ajo nio batanyo ko, untuk harapan-harapan selanjutnyo untuk generasi milenial ko, di Aldi jo Edwin ko, baa harapannyo untuk kedepannyo untuk dunia perfilman di Indonesia? Lebih maju, lebih berkembang gitu sih, Bang. Maju dan berkembang. Iya, lebih kreatif-kreatif. Ya, pemikiran-pemikiran yang film-film, menghasilkan film-film yang Yang lebih baik lah, Bang. Mendunia, yo, ndak hanya di kancah nasional di Indonesia saja, mungkin bisa masuk ke internasional gitu. Iya, Bang. Untuk, kalau Aldi? Samo kayak Edwin tadi. Samo, yo. Mungkin harapannyo, yo, Lebih baik lah. Lebih maju dan jaya seterusnya untuk perfilman di Indonesia, agar, dan generasi-generasi milenial tidak kehabisan inovasinya untuk dunia perfilman di Indonesia. Oke, bagus saran dari Aldi jo Edwin. Mungkin bagi dunsanak-dunsanak yang nio meneruskan dunia perfilman di Indonesia, tetap semangat. Ajo kami di siko mandoakan dunsanak-dunsanak yang berusaha, sedang berjuang di dunia perfilman, semoga dapat mengharumkan nama Indonesia hendaknyo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Oke. Ado yang ka manelpon untuk penelpon terakhir di acara awak hari ko? Halo, assalamualaikum, Kucindan Minang. Halo, oke. Kalau ndak ado yang manelpon, mungkin Ajo alihkan sajo ka WA yo, dunsanak. Iko manjadi WA penutup request di hari iko yo, dunsanak. Oke. Assalamualaikum, Ajo. Waalaikumsalam. Kirim salam untuk Etek yang kamek. Oke, siap. Iko akan disampaikan. Iko dari Jesse. Halo, ini Jesse dari Lubuak Buayo, Uda. Ajo, puta lagu ciek Ajo, Arif Bulan Mananggih. Makasih Ajo, kamek. Oke, terima kasih bali Uni Jesse. Beko akan diputakan lagu sesuai request dari Uni Jesse. Terima kasih. Nah, oke. Oke, dunsanak, tadi alah disampaikan requestan terakhir dari dunsanak yang ado di rumah. Dan untuk penutup kini ko, Ajo sebelumnyo nio, mungkin ado dari Aldi samo Edwin magiah salam-salam untuk sanak famili di rumah atau kawan-kawan. Dari Edwin dulu. Untuk Ama, sehat-sehat taruih. Amin. Untuk Apa, sehat-sehat taruih. Amin. Dari Aldi? Untuk Ama dan keluarga, sehat-sehat taruih. Ni nonton Ama jo Apa ko? Ndak tahu doh, Bang. Semoga sih kalau nonton, tersampaikanlah salamnyo indaknyo. Amin. Dan Ajo nio manyampaikan salam kembali ka urang gaek Ajo yang ado di Makkah kini, jadi panitia haji. Kalau Papa menonton kini, tolong doakan kami yang di siko nan elok-elok. Semoga kami sehat selalu hendaknyo. Amin, ya rabbal alamin. Amin, ya rabbal alamin. Oke, dunsanak, alah sampai awak di penghujung acaro Kucindan Minang di hari iko. Dan terimo kasih bagi dunsanak yang alah manonton, menemani Ajo di siko di acara awak Kucindan Minang hari iko. Jan, tetap saksikan terus Kucindan Minang tiap hari Senin sampai Jumat jam 1 sampai jam 3. Nah, bagi dunsanak yang nio bakarajo samo di acara Kucindan Minang ko untuk acara remaja, Resja, baralek, promo album, dan lain sebagainya, bisa langsung hubungi di nomor yang tertera. Mungkin sekian se untuk acara hari ko, tetap nonton acara Kucindan Minang setiap hari Senin sampai Jumat jam 1 sampai jam 3, dan maaf kalau ado Ajo salah kato selamo acara berlangsung. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di Kucindan Minang, puta lagu cek udah.